Wel, Esgob William Morgan, mae hi yn fraint mawr gen i fel Prifweithredwr a Prif Lyrgellydd Llyfrgell Genedlaethol. Eich croesawu chi i'r lle yma am y tro cyntaf, dwi'n credu. Wel, yn wir. Diolch o galon chi am y croeso. Mae'n fraint ac anrhydedd i mi gael bod yma, Mr Prif Lyrgellydd, yma yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Wel, mae'n gwneud fi deimlo'n dda i ddeud hynna hyd yn oed, achos yn ynyddiau i, wrth gwrs, do'n na ddim llyfrgell gan Gymru, do'n na ddim prifysgol gan Gymru, ac ychydig iawn o ysgolion oedd yn gwlad ni. Felly gwych gweld yn gwlad ni fel hyn heddiw. Da iawn, da ni'n falch o'ch cael chi, Esgob William Morgan. A wyddoch chi fod gynna ni 7 miliwn o lyfrau yma yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Ac yn sicr iawn, un o'r rhai mwyaf pwysig ohonyn nhw i gyd, ydy'r Beibl, ddaru chi gyfieithu yn 1588. Wel, diolch o galon. Mae'n wych meddwl fod y Meibl i yn dal yma yng Nghymru yr holl ganrifoedd wedyn ynde. Fe gyhoeddwyd tua 1000 o gopïau o'r Beibl yn Gymraeg bryd hynny, ac braf deall fod yna tua 20 ohonyn nhw dwi'n dall, tua 20 ohonyn nhw dal ar gael ar dir Cymru. A dwi'n deall, yr Esgob William Morgan, bod y Frenhines Elizabeth y cyntaf wedi bod yn gefnogol i chi wrth gyfieithu y Beibl arbennig yma. Dudwch rhywbeth wrthyn ni amdani? Wel, mi oedd hi wrth gwrs yn ferch i Harri'r Wythfed, ac roedd Harri'r Wythfed oedd ddim wedi bod yn arbennig o hael tuag at yr iaith Gymraeg, da chi'n gweld. Mi fynodd yn y deddf unon 1536, mae'r iaith Saesneg oedd iaith naturiol yr ynysoedd hyn, wel oedden ni'n gwybod yn wahanol yng Nghymru. Ond erbyn pan ddoth i ferch o Elizabeth yn Frenhines, dyma hi'n gofyn i mi i gyfieithu'r Beibl i Gymraeg, achos oedd hi am i holl deuluoedd Cymru fynd i'r eglwys Brotestanaidd, da chi'n gweld. Wel, ac i wneud hynny, roedd rhaid nhw ddeall iaith yr eglwys, iaith y bobl, a iaith y bobl bryd hynny wrth gwrs oedd y Gymraeg trwy Gymru i gyd. Ie, da iawn wir. Oedd hi'n siarad rhywfaint o Gymraeg? Wel, wyddoch chi, yn ôl beth dwi'n ddeall, mi gath Elizabeth y cyntaf i magu gyn wraig arbennig oedd nhw'n galw yn nani bryd hynny, ynde? Ac oedd hi'n siarad Cymraeg. A'r sôn ydy bod hi'n canu hwian gerddi i'r babi yma ddoth yn Frenhines a'r Brydain Fawr yn y Gymraeg, ynde? Gwych iawn, William Morgan. Dudwch o ddau rwan, faint o dasg oedd hi mewn gwirionedd i gyfieithu'r Beibl? A sawl blwyddyn gymrodd o i chi gyflawni'r gwaith arbennig yna? Wel, dyna wrth gwrs oedd gwaith mawr fy mywyd i. Oedd cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg pan dditodd Elizabeth y cyntaf, pan ges i'n hebrwng i lawr i'w chyfarfod i'n Llundain, a mae'n gofyn i fi wneud y dasg fawr yma. Mi ddwedes i wrthi, da chi'n disgwyl mi wneud y gwaith yma i gyd ar ben fy hun? Dwi'n siŵr fyddwch chi'n fyny'r job, William, meddai fel hyn. Wel, mi driau ngorau i chi, eich mawr hydy, meddai fi ynde. A dyna nes i, dechrau cyfieithu'r Beibl. Wel, cyfieithu, da chi'n gweld, o'r hen ieithoedd, yr Hebraeg a'r Lladin i'r Gymraeg, ynde. 10 mlynedd o waith gymerodd i mi, cofiwch. Bobl anol. Dudwch o ddau felly, Esgob Morgan, sawl iaith oedd rhaid i chi i dysgu wrth fynd ati i gyfieithu'r Beibl? A sut eithaf chi ati ac ymledd ar eich i ddysgu'r ieithoedd yna? Wel, da chi'n gweld, o'n i'n lwcus iawn. Yn hogyn ifanc yn byw yn Hy Mawr, Wybyrnant, Penmachno. Oedden ni'n deulu tlawd fel y cyfryw, ond hyd yn oed teulu fel ni, da chi'n gweld, doedd y plant ddim yn cael cyfrau i fynd i'r ysgol. Ond o'n i'n lwcus, o'n na deulu bonheddig yn byw wrth yn ymyl i. Ym Mhlas Gwydyr, ger Llanrwst, teulu'r Winiaid ynde. Ac roedd na ddyn pwysig iawn enw John Wyn yn byw yn fanno, ac oedd gen o fab, da chi'n gweld, o'r enw Morris Wyn. Ac o Morris Wyn yn lwcus, oedd o'n cael disgyn allan o'i wely yn y bora a cael gwersi yn y tŷ, da chi'n gweld. Wel, debyg iawn i fel mae plant Cymru wedi cael yn ystod y cyfnod clo yma'n ddiweddar. A mi glywodd o fy mod i yn arbennig o dalentog. A mae fy ngwadd fi draw i Blastig Gwydyr i gael gwersi gan pobl fel y beirdd oedd yn crwydro'r wlad ar y pryd, ynde, gyda'i fab, da chi'n gweld, Morris Wyn. Ac fel canlyniad i hynny, mi ges i fynd i goleg Caergrawnt, ddim yn bell o Lundain ynde yn Lloegr. Ac yn y fan honno, mi ddysges i, wyddoch chi, Brif Lyrgellydd, faint o ieithoedd oeddwn ni'n rhugl yn nhw? Wel,
Dewch ni gael gweld rwan ta. I gael gweld os da chi'n adnabod yr ieithoedd hyn. Wrth gwrs, yn gyntaf, ni'n rhugl yn yr iaith pnawn da brif lyfrgellydd, sef Y Gymraeg. y Gymraeg. Wrth gwrs, o'n ni hefyd yn siarad yn rhugl yr iaith. Good afternoon, Principal Librarian. Y Saesneg. Ie, dyna chi. O'n i hefyd yn rhugl yn yr iaith yma. Dwch ni gael gweld rwan os rydyn ni'ch dal chi. Etest nomen meum Williamus Morganus. O Lladin. O, da chi'n nabod yr ieithoedd yma prif lyfrgellydd. O'n i hefyd, wrth gwrs, yn rhugl yn yr iaith hon. Bonjour. Ffrangeg. Ffrangeg, cyn i fi orffen hyd yn oed. Diolch yn fawr yn dod mewn yma. A hefyd, rwan ta, tybed os o'ch chi'n nabod yr iaith yma. O'n i'n rhugl yn hon, da chi'n gweld. To onymau mai einau William Morgan. O, dwi wedi ddal o. Dwi wedi Da chi ddal. wedi, Ie. nid Hebraeg ydi o'na ci. Na, mi ddwn i at honno'n y man. Iaith arall bwysig iawn yn natblygiad y byd. A nid y lladin. Groi. O, dyna ni, yr iaith groeg. Ie. Ac yn olaf, wrth gwrs, Shalom, Shnian William Wel, Morgan. Hebraeg. Yr Hebraeg. 6 iaith, da chi'n Ie, gweld, o'n i'n wel. rhugl yn y 6 iaith yna. Ac oedden nhw'n gymorth mawr i mi wrth gyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg, ynde. Dydwch ddau, Ysgol Morgan, be'n union oedd y chwydran chi pan ddaru chi gychwyn cyfieithu'r Beibl, a beth oedd y chwydran chi ar y diwedd? Wel, mi gymerodd i 10 mlynedd hir mi i gyfieithu'r Beibl i Gymraeg o'r Hebraeg a'r Lladin. Beth am roi tasg bach o'n ta i blant Cymru, i weld sut mae rhifyddeg nhw'n de, sut mae mathemateg nhw, fel da chi'n deud y dyddiau hyn. Mi ges i ngeni yn y flwyddyn 1545. Mi gychwynes i ar y gwaith cyfieithu yn 1578. 1545, 1578. Faint oedd yn oed i tybed. Mi gymerodd 10 mlynedd i mi gyfieithu'r Beibl, a mi orffennes i'r gwaith yn y flwyddyn 1588. A dyna ni'r dasg felly i blant Cymru. Tasg diddorol iawn iddyn nhw. Diolch yn fawr iawn. Wel, William Morgan, mae'r Beibl wrth gwrs yn un o'r cyfrolau mwyaf swmpus sydd gyda ni yma yn y Llyfrgell Genedlaethol. Sawl tudalen sydd yn y gyfrol? Wel, mi ges i ddigon amser i bori drwy'r Beibl na i gyfri'r tudalenau chi, a mi o'n i'n union 567 o tudalenau sydd yn y Beibl, cofiwch. 39 o lyfrau yn yr Hen Testament, 27 o lyfrau yn y Testament Newydd. A mi gymerodd i flwyddyn i argraffu'r Beibl yn Llundain, a mi ges i aros gyda hen gyfaill mi. Archesgob Caergaint yn ei bales yn Lambeth ar bwys yr afon Tafwys ar gyfer gwneud y gwaith pwysig yna yn y flwyddyn olaf, ynde. Ie. Dydwch o ddau, roedd hi'n dasg heriol iawn i chi, dwi'n siŵr yn doedd i gyfieithu'r Beibl yn 1588. Rowch rhyw fath o syniad i ni pa mor heriol oedd hi mewn gwirionedd? Wel, wrth gwrs, oedden ni'n byw mewn cyfnod anodd iawn yn grefyddol, achos oedd y wlad ma'n troi o fod yn wlad Protestanaidd i fod yn wlad Gatholig, a wedyn nôl yn wlad Protestanaidd. Doedd y Catholigion fel y cyfryw ddim yn rhy hoff o'r syniad o gyfieithu'r Beibl o'r Lladin. Oedden nhw'n hoffi cadw y Beibl yn yr iaith Ladin, wrth gwrs. Felly, oedd hwnna'n un dasg heriol, oedd perswadio pobl bod hi'n iawn i gyfieithio i'r Gymraeg. Ynde. Wrth gwrs, o'na bobl eraill, o'n erbyn hyn yn ficar ar blwydd Llan Rhaeadr Mochnant, ac o'na bobl yn feirniadol ohona fi, bod fi'n treulio o fora gwynt a nos yn cyfieithu'r Beibl mawrth yn esg, a bod fi ddim yna i helpu'r plwyfolion, trigolion, y pentra a tref y trallwng wrth ymyl, ynde. Felly oedd hynny'n feirniadaeth arall arna i hefyd. Ac wrth gwrs, hefyd mi oedd o yn broblem ac yn dasg anferthol i gyfieithu o'r Hebraeg a'r Lladin, yr hen ieithoedd yma. A trio i gyfieithio fel bod pobl Cymru yn deall y Gymraeg yn iawn, ynde. Bod o'n Gymraeg oedd bobl yn siarad ar y pryd, ynde. Dydwch ddau, doedd dim teipiadur na chyfrifiadur yn ôl yn 1588. Sut ar y ddeiar ddari chi sgwennu y gwaith yma? Be oeddech chi ddefnyddio? Wel, da chi'n gweld, nid yn unig bod na ddim teipiadur, ond mi oedd papur yn beth prin iawn, ac mi o'n i'n ysgrifennu'r rhan fwyaf ono fo, yn cyfieithu'r rhan fwyaf, ar ledr, ar groen a nifail, cofiwch. Ac croen, a wedyn o'n i'n defnyddio cwilsen
pluen ag inc ynde. Cwilsen hwyaden, pluen hwyaden oedd yn ffefru ni, a croen gafr fel arfer oedd y lledr o'n i'n sgwennu arno fo. Felly tasg anodd, a cofiwch bryd hynny, no na ddim trydan wrth gwrs, os gynnach chi rwan. Felly oedd rhaid gwneud y rhan fwyaf o'r gwaith yn ystod oriau'r dydd. O'n i'n cael ein anodd gyda'r nos, gyda'r ganwyll wer, a'r golau yn bryn ynde. Mae llawer iawn heddiw yn credu mai dyma'r gyfrol pwysica i gael ei chyhoeddi erioed yng Nghymru. Be oedd eich nod chi, a rydych chi'n teimlo'n falch bod eich gwaith chi wedi dwy'n ffrwyth? Teimlo'n falch ofnadwy ynghylch hynny wrth gwrs. A be mae rhaid ni gofio o bryd hynny, erbyn heddiw wrth gwrs, mae rhan fwyaf o bobl yng Nghymru yn medru siarad dwy iaith, y Gymraeg a'r Saesneg ynde. Ond bryd hynny, Cymraeg oedd unig iaith y rhan fwyaf o'r bobl oedd yn byw yng Nghymru. 90% o leia o'r bobl oedd yn byw yng Nghymru. Dim ond y Gymraeg oedden nhw'n siarad. Rwan mi oedd y Beibl wedi gyfieithu i'r Saesneg ychydig flynyddoedd ynghynt, ond oedd pobl Cymru ddim yn siarad Saesneg, da chi'n gweld? Ac yn sicr dron oedd ddim yn siarad Lladin. A be oedd yn wych, mi glywes i blentyn yn dod allan o'r eglwys un bore ar ôl clywed fy Meibl i yn cael ei ddarllen yn Gymraeg yn yr offeiriad. A dyma'r plentyn bach yn troi at ei fam ac yn dweud, mae Iesu Grist yn siarad Cymraeg yn dydy mam, meddwl fel e. Ac o'n i'n meddwl oedd hynna mor hyfryd, achos oedd Iesu Grist rwan yn berson byw ym mywyd y plentyn yna, ac yn siarad ei iaith ond. Gwych iawn, William Morgan. Gai a funud bach rwan, fynd â chi nôl i'ch plentyndod. Gafoch chi'ch geni a'ch magu yn tu mawr y Wybernant. Ffarm wrth gwrs oedd y Wybernant, a mi oeddech chi yn magu defaid. Rwan, mae yna gan yng Nghymru, Canwerin, defaid William Morgan. Tybed ai cyfeirio at eich defaid chi, mae'r gan yna? Dwi'n feddwl bod hon yn gan am ddefaid sy'n crwydro i bob man ag ardiroedd pobl eraill ag ati. Di hynny'n wir? Mae hynny'n hollol wir. Wel, fysa fy'n nhad John wyth wedi caniatáu hynny. A da chi'n gweld, gwartheg oedd gynna ni fwyaf, cofiwch, yn Nhŷ Mawr Wybernant, gwartheg. Ac meddyliwch bod y gwartheg yn cael ei pedoli fel mae ceffyla rwan, mwyn mynd â nhw yr holl ffordd i'r farchnad yn Llundain, tybed, weithiau, gyn y porthmin ynde. Ond na, chydig iawn o ddefaid o gennau, felly dwi'n amheus iawn ai fy nefaid i oedd y defaid William Morgan yma. Oedd gennau ambell i alarch, cofiwch, erbyn pan oeddwn ni'n esgob ar lan daf ac wedyn Llanelwy, a mi adawes i'r elyrch hynny yn fewllus do pan fues i farw ynde. Ie wir, diolch. Mae'r ateb yna yn ateb i sawl cwestiwn sydd wedi cael ei ofyn ac yn parhau i gael ei ofyn yng Nghymru heddiw ynglyn â'r defaid anwadal na, William Morgan. Gyda pob parch, Briflwr Gellid, dwi'n gobeithio gael nghofio am y Beibl ac nid am fy nefaid. Gobeithio wir. Un peth arall gewch chi'ch cofio amdano fo, fydda'ch locsyn chi. Rwan tan, mae bob darlun sydd i weld ohona chi yng Nghymru y dyddi yma, Esgob William Morgan, yn eich dangos chi yn gwisgo locsyn, llais, gwyn. Ond nid felly heddiw, ble ath y locsyn? Na, mae gen i ryw fymryn o ryw dyfiant fan hyn, fel da chi'n gweld, bod yn ddiog ydw i, dweud y gwir, penderfynu dod am chydig o ddyddiau o William a'i Aberystwyth. I weld yr hen eglwys lle o'n i'n ficar, wrth gwrs, ar ni, yn Llanbadarn Fawr yma. Ond na, mi ath y locsyn, da chi'n gweld, mi ddatblygodd y locsyn rhywsyd yn ystod cyfnod ysgrifennu a chyfieithu y Beibl ynde. Achos doedd gennau'm amser i siafio, da chi'n gweld Priflwr Gellid? O'n i mor brysur o fara gwyn tan nos yn cyfieithu'r Beibl yma. Wel, ar ôl blwyddyn oedd y locsyn di tyfu, oedd o di tyfu fwy ebyn 5 mlynedd, ac ebyn 10 mlynedd oedd gennau'r locsyn fawr eddog yna. Da chi'n gweld mewn lluniau ohona i ynde. Pan nes i gyflwyno y Beibl yma yn Gymraeg i'r Frenhines Elizabeth ac un cenedl y Cymru, wrth gwrs. Wel, diolch yn fawr am yr ateb diddorol yna, Esgob Morgan. Yn anffodus, Esgob, mae amser wedi'n trechu ni. A da ni'n hynod ddiolchgar i chi am ymweld â'r Llyfrgell Genedlaethol heddiw. Angobaith i ydy y gwelwn ni cyn bo hir y tyrfaoedd yn dod yma i weld y campwaith yma sydd wedi i gyfieithu ganddoch chi, Esgob.
Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch o galon i chi, a nunlla gwell i weld fy Meibil nag yn ein llyfrgell cenedlaethol ni yma yn Aberystwyth. A gobeithio ddaw plant y wlad i gyd i weld fy Meibil i, man.